Persatuan wanita kami mulai ditubuhkan pada masa pandemik tu. Um, Masa pandemik hari itu memang semua orang pun faham. Sekejap PKP, sekejap masih dalam yang perintah kawalan berkurung apa semua tu, memang menyukarkan pada kami lah. Permulaan pada penubuhan tu, Troy dia jumpa dengan saya, dia bilang, kakak berminat untuk buat bengkel di tempat kamu. Masa tu diadakan di Tuk Pandai. Mula-mula jorang FS buat di Upak. Selepas tu keesokan harinya di tempat kami lah. Troy tanya, kamu minat kakak? Dia bilang sama kakak lah. Jadi kakak pun, apa itu? Sebab kami sendiri pun tidak tahu. Tidak kenal apa itu FS Forever Sabah masa tu. Langsung tidak tahu. Jadi dia bilang, ini untuk bengkel mata pencarian. Mata pencarian orang kampung lah, untuk wanita di situ. Pada masa tu, bengkel tu diadakan, kira ramai juga yang datang, lebih daripada 10 orang lah, wanita dan lelaki. Di situ kami ditanya tentang apa yang kami buat di kampung tu. Jadi kami pun bagi tahu lah. Seperti yang Anda lihat semua, kebanyakan di sini sawit. Jadi masa tu sawit, kadang ada yang nelayan. Masa tu kami para wanita belum seberapa aktif lagi. Pasal yang buat produk-produk sendiri. Adapun secara kecil-kecilan lah, solo-solo bilang. Tidak siapa yang tahu. Tapi sekarang sejak FS ada antara produk kami macam yang bunga manik di belakang tu sudah sampai di Putrajaya lah tempoh hari. Dan yang pasu plastik menurut Yogi sudah sampai di Australia juga tempoh hari. Kan? Rasa bangga jugalah. Kami ada 20 orang yang dapat pinjaman batch pertama oleh Forever Sabah. Ada 20 orang dan sekarang akan memasuki batch kedua lah. Daripada batch 1 tu, kami menggunakan modal tersebut untuk modal kami. Untuk penambahan modal untuk yang seperti yang Anda nampak sekarang ni. Tapi yang selalu famous memang 2 benda di belakang tu lah. Bunga manik dengan tu pasu. Sebab dia jarang-jarang dan kelihatan lah unik. Kalau kakak sendiri, kakak gunakan modal tu untuk yang orang bilang yang jualan hari-hari. Sarapan pagi, kadang untuk yang orang cari makanan yang orang bilang untuk hari tu. Rasa bersyukur juga dengan kehadiran FS di kampung kami. Sebab sebelum ni, saya rasa perkara-perkara macam ni tidak pernah dilakukan. Dan ini adalah pertama kali lah, dan kami bersyukur kami generasi yang pertama. Dan harap ini berterusan sampai generasi yang seterusnya. Lagi ya, kami bersyukurlah. Sebelum itu juga kami ada bengkel-bengkel tertentu masa PKP hari itu. Disebabkan masih perintah kawalan, bayangkan dalam satu hari itu kami belajar 11 resepi masakan oleh Mama Moy. 11 resepi masakan. Selepas itu dalam masa yang sama sambil Mama masak, kami keluar bikin bajak kompos lagi. Lepas tu yang kasih kawin-kawin tumbuh-tumbuhan, bunganya pokok limau kan hari itu. Dan ada juga yang dia sekarang yang masih buat lah, yang mengamalkan apa yang Mama Moy ajar. Dia pergi kasih kawin-kawin pokoknya, pokok bunga kertas lah. Mama Moy ajar kami masa tu bikin tosi juga, tosi ikan. Yang selalu buat tosi ikan tu si Puan Dimna lah. Dan sekarang dia selalu dapat permintaan dari orang dan kadang-kadang sampai bandar. Kalau kawasan bandar, suami saya lah yang jadi COD dia. Samping tu, kami dapat bengkel juga untuk asas berniaga, di mana Yogi ajar kami 5P. Saya sendiri pun tidak ingat sudah 5P itu. Apa yang kami
dapat. Kadang-kadang Yogi selalu ajar kami kena anggap setiap permasalahan tuh cabaran kami untuk sesuatu yang lebih baik. Dan Mama Yogi juga ajar kami supaya kami berani bercakap. Sebelum ini kami malu-malu bercakap tahu. Malah Feby pun selalu cakap, jangan takut kau, cakap, dia bilang. Jadi secara tidak langsung apa yang kami belajar daripada setiap yang tenaga daripada FS mengubah kami lah. Mengubah kami yang daripada yang biasa-biasa, boleh dikatakan luar biasa lah. Itu bagi kami dan kami rasa sangat bersyukur. Dan kami berharap satu hari nanti kami punya usaha tidak setakat di sini. Mungkin dia akan lebih berkembang. Amin. Mudah-mudahan kan. Mungkin bukan setakat di sini saja, mungkin produk kami akan lebih dikenali dan mungkin lebih banyak lagi lah daripada mata pencarian kami di sini. Sekarang nanti tidak lama lagi akan masuk batch kedua. Sebenarnya hari ini tidak berapa ramai yang datang sebab ada yang kurang sehat lah. Ada yang begitu semalam just kirim barang saja. Ada anak sakit. Tahu lah kalau mami-mami ni kan. Kalau jadi mami-mami ni apa-apa pun kami kena fikir family dulu. Dan kami tidak sangka sebenarnya projek kami di sini menjadi perhatian rupanya. Apa tuh ujung tahun? Penilai. Kami tidak sangka juga. Kami ingat tuh kami cuma akan dinilai tanpa kedatangan yang badan-badan lain. Tapi bila kami sudah berdiri depan nanti kedatangan jorang, tiba-tiba si Uncle Jarandi dia bisik dengan saya, dia bilang ada orang PBB, dia bilang. Jadi coba bayangkan perasaan kami pada masa tuh. UNDP itu, kami bilang, kenapa begitu Sebab kami tidak sangka yang kecil-kecil begitu, rupanya besar. Sampai yang kan kami punya kawan yang pasang bunga pun, untuk yang tetamu yang hadir masa tuh, terketar-ketar jari dia pasang bunga. Kami tidak pernah mengalami situasi begitu Di situ kami berjumpa dengan Mr. Mutu, dia yang menilai pada masa itulah. Dia interview kami satu-satu orang. Tapi dia bilang, memang susah ini, dia bilang COVID nih, dia bilang. Semua orang pun dia bilang susah mau bergerak, dia bilang sama kami. Lepas tuh acara kami tempoh hari ialah di mana pengarah JPS datang. Sampai orang pun tanya, apa kamu punya aktiviti? Dia bilang sama kami, kenapa macam terlampau ramai orang datang? Siapa orang pun tidak tahu kan. Di kami pun bagi tahu kami punya Persatuan Wanita sambut pengarah JPS datang. Sungguh luar biasa sebenarnya. Luar biasa kan? Kalau kami di sini, kalau kamu mungkin sudah biasa. Iya, sebab itu suatu yang tak tahu lah. Sebab saya ini cuma mami-mami, tidak ada jawatan apa-apa, biasa-biasa saja. Kalau sebelum ni just duduk dekat rumah jual-jual itu saja. Sama juga dengan wanita-wanita lain. Kami ni biasa-biasa saja. Tapi terima kasih FS sebab jadikan kami luar biasa. Oke, saya rasa cukup perkongsian di sini. Adelina, yang ini siapa punya nih? Dia individu kah kampung kamu punya? Sendiri. Persendirian punya, ya. Oh. Jadi berapa lama sudah lah kamu start bandel? Ini lama sudah tapi jarang-jarang lah. Sebab mau ada masa saja baru buka. Di mana kamu selalu buka? Depan rumah begitu. Tapi mau ada masalah. Oh, siapa selalu beli ya? Pertama keluarga lah. Keluarga. Baru kawan-kawan begitu. Kamu ada jual di luar Segama? Luar Segama, iya selalu. Ada juga. Oh, oke. Sampai mana? Di luar ada tuh? Di luar macam Bukit Belacon begitu. Oh, ada jalan. Ya. Tapi belum keluar dari Lahada tuh. Belum lagi lah. Satu produk anti. Nih. Yang manik semua nih. Manik.
ini kan. Iya. Boleh explain sedikit pasal produk anti? Apa cara buatnya? Cara buat dia dari mana? Oh, ini dia punya magnet semua dibeli. Dia punya dawai pun kena beli juga semua. Tiada yang dibuat, ini semua dibeli. Jadi lepas itu baru cantum dia. Bikin satu kelopak bunga. Jadilah dia macam nih. Di mana anti belajar? Oh, aku belajar di YouTube nih. Sendiri lah. Ya sendiri. Semuanya. Iya, yang lain, yang ini aku belajar di YouTube, ya tengok dari YouTube. Yang ini kunci-kunci ini. Yang ini saya belajar sendiri lah ini. Yang inilah belajar dari YouTube. Jadi dia punya apa tuh bentuk semua sendiri lah kan? Sendiri rekat lah. Ini adalah produk salah satu produk daripada Persatuan Wanita. Ya, produk ini menggunakan produk bahan terpakai yang dorang kitar semula lah, seperti plastik buangan dan juga rotan. Ya, rotan boleh didapati di dalam di hutan sekiranya ada, dan juga boleh dibelilah di pasar-pasar market. Ya, so ini cara pembikinan dia. Itu plastik bag akan dipotong mengikut ukuran size dia 1 inci menggunakan jari 1 inci. So ini dia akan potong lurus, lepas itu dia akan menggunakan satu alat macam clip, baru dia akan mulai jahit lah daripada sini. So after dijahit dia akan buat circle bulatan, baru dia akan mulai bentuk di atas.